Sylvester Namiwa tikwadziwa kale amene ndithu mkulu wa bungwe la SEDED omenyera ufulu yake ija ndithu abwera ndi press briefing afuna alongosola za mavuto angapo amene akuchitika mu dziko la Malawi. Choncho tikhala pomwepo kuti timvere kuti leroli tibweresa zotani. Sylvester Namiwa, bungwe la SEDED. Zikomo kwambiri. Choyamba mundilole kuti ndikulandireni ndi manja awiri inu anzanga olemba kusindikiza komanso kufalitsa nkhani amene muli mu chipinda chino, komanso anzanga amene tili limodzi kusogolo kuno mawa uno. Ndikuthokoza kwambiri chifukwa monga mwamvera kunjaku mvula ikulikitika. Ndinali ndi chikayiko kuti koma kumeneku sitikakhala tokha, ndi mwaonesa kuti mumakonda dziko lanu komanso ndinu anthu okonda ntchito yanu nchake tili pano. Koma mukudziwa kuti ndife mtundu wopa Mulungu, choncho tikhala tikulephera ngati tiyambe kukambisana zimene tabwera nazo pano osayika zonsezi m'manja mwa Mulungu. Chifukwa cha chimenecho ndimafuna ndipemphe lero, sitipempha ozipereka, tichita kungosankha abwana aku Capital FM mutipempherere. Zikomo kwambiri. Msonkhano uno tikupemphera mutitsogolera ndi kuti zonse zimene zikambidwa pa malo ano zikakhale zomangirira dziko lathu. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera. Amen. Amen. Tithokoze kwambiri a Joseph Mazizi chifukwa cha pemphero limenelo. Chinthu chachiwiri, nthawi zambiri mukakumana anthu mumatha kungonena kuti tikwadziwa ndauche, koma nkutheka kuti ena simukwadziwa. Choncho amakhala kuti anthu ena amasuka, ena sakumasuka. Ndi chake pachichewa pali mawu amanena kuti awiri sayenda asanapangane. Poyamba ndikaganiza kuti nchichewa chabe, komabe mawu amenewa alimo ngakhale m'buku loyera. Choncho ine anditchula kale dzina langa ndi Sylvester Namiwa, mkulu wa bungwe limeneli, bungwe lanu la Malawi, bungwe la SEDED. Koma kusogolo kuno sindili ndekha, ndimafuna ndapase bwaloli aliyense atchule dzina lake. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Omega Tsiku SEDED. Zainabu Hassan Koseni Citizen. Popeza kuti kuno mwatidziwa, kumene konso anthu akuziweni, anthu angayambe kudabwa kuti mwati ndi msonkhano wa atolankhani, koma atolankhani wali kuti. Zikomo kwambiri. Joseph Mazizi, Capital FM. Suzana Nkoma, Timven. Amandi uza ena yake kuti ndithokoze ku Zodiac. Osati ife kuti live pa Zodiac ayi, koma alikugwira ntchito yotamandika. Pa Zodiac wali nyimbo yawo pena pake kuti boza limathawa chilungamo chikafika. Titabwatikidwa ndi boza ku parliament lachisanu. Iwo sadachedwe anayamba nthawi yomweyo kubweresa poyera, pa Chingereza amati kupanga unpack Malays State of the Nation address imene nali ndi boza la mkunguniza anayamba adasogolera ndi Zodiac. Tikuthokozeni Zodiac, mwagwira ntchito yabwino. Kuteroko tikamati inu ndi nthambi yachinayi ya dziko, timanena zinthu zimenezi. Pamene palibe chilungamo muzibweresa chilungamo, pamene pali mdima muzibweresa kuwala. Tathokoza, mupitirire kugwira ntchito yotamandika. Amalawi akukondwera kwambiri. Chinthu chachiwiri chonena kuti tili kusona ya boza yomweyo, taona nduna zikuyankhula kuyikira kumbuyo zimene amayankhula bwana awo achakwera. Ndiye sitinamve chinthu chimodzi, timafuna tafunse a Moses Kunkuyo kunena kuti mmene amayankhula musona ija President Lazarus Chakwera ati sakukhutira nawonso ndi za Commission of Inquiry ija. Ndibwereze pamenepo, ananena kuti iwonso ali ndi mafunso monga ngati Mayi Mere Chilima. Ndi mwina nkutheka kuti a president sidamve bwino, ndi a Moses Kunkuyo nkhani imene muyankhepo. Mukamayankha musayiwale nkhani ija onena kuti kodi adawuza Chakwera kuti ndege ija nakafika ku Mzuzu ndi ndani. Funso limeneli ndikupira kuti Amalawi atina uchidwi kwambiri. Ndiye mu State of the Nation address ija sona yaboza ija adakamba ponso zimenezi. Ndiye timafuna Moses Kunkuyo muyankhule kuti kapena mwina sidamve bwino a president kuti nawonso sakuyikhulupirira Commission of Inquiry yawo yomwe imene anakhazikisa ija. Funso ndi limenelo kuchokera kwa Malawi. Nkhani ina ndionena kuti sabata latha lachitatu tinalipo mpano timakamba nkhani za mafuta. Ndiye kuna abwera telefoni nzika ina yokonda dziko lake amandina kuti chifukwa chani mpaka na pano
nkhani ya mafutayi dzina la mlembi wamkulu ndi nduna Michael Nzambasi kutchulidwa pamene chikhalirecho iwaja ndi wapampando wa kampani ya Nokma. Ndiye ndanena kale kuti bungwe ndi la Malawi anthu akatifunsa mafunso timangobwera nawo pano kuzapereka, komanso nzika yokonda dzikoli imandifunsa kuti kodi bwanji asidedi simukupanga chidwi kuti muuze mtundu wa Malawi. Tikumva kunena kuti anthu akukakamiza kapena akunena kuti mafuta akwere mtengo. Kodi inu asidedi bwanji simunachite chidwi kupanga kafukufuku kuti mwauza Malawi kuti kodi palita imodzi ya petro pamalowa zichani ndi chani, palita imodzi ya diesel pamalowa zichani ndi chani. Ndimafuna ndisindike pano kuti bungwe ndi lanu wa Malawi mauthenga onse otalandira tichita zofunikira. That said, allow me to go straight to the business of the day. As per the tradition, I have a statement which I'm going to read out in English. Thereafter, I've got an equivalent that is in Chichewa, which I'm going to try to read if I'm going to manage. Press statement, Lilongwe, Thursday, February 20, the year of our Lord 2025. A call to revive citizen power amid Forex crisis. It is disheartening to note that cabinet ministers, top government officials, the ruling elite, and top banking officials have captured the economy and turned the glaring mismatch between the official dollar rate and that on the black market into an instant lucrative business at the expense of the deserving business community. This is the scenario that investigations by the Center for Democracy and Economic Development Initiative (CDED) have found out. According to the findings, this trend is to blame for the further weakening of the local unit against the US dollar, since the latter is being traded without any backing. A case in point is that after the cancellation of the preloaded Visa cards that were subject to abuse, commercial banks have put their foot down and are not selling the much sought after US dollar, currently pegged at 1,751 kwacha on the official market. Shockingly, the accumulated Forex is easily assessed by powerful ministers and ruling elite who travel on the pretext of transacting government business. In their application for Forex, they inflate their requirements, and the moment they get the dollar, they immediately sell it to the desperate business community at a black market rate. Malawians may wish to know that at the height of this Forex crisis, a senior cabinet minister and influential Malawi Congress Party figure, whose name we have but we've heard for now, has the luxury of buying real property in US dollars. Just recently, the flamboyant politician applied for 450,000 United States dollars at one of the commercial banks, which is about 788 million at the official rate, but took the money directly to a Malawian business person of Asian origin, where he sold the dollars at 4,200 kwacha, translating into about 1.8 billion Malawi kwacha, making an instant profit of almost 1 billion Malawi kwacha. This means the said business person will import goods and services reflecting a black market rate, when, if it were not for this cabinet minister, he could have accessed the same dollars on the formal market. The above scenario probably explains why cabinet ministers, top government officials, and party officials are hopping from one country to another, not to save Malawians, rather siphoning US dollars from the formal market or from the formal system into the black market. And details have emerged that some powerful individuals are actually getting the Forex direct from the Reserve Bank of Malawi, RBM. Given the situation above, it is clear that there is a total chaos on the Malawi money market, where both the central bank and commercial banks are not accountable, let alone transparent in their dealings. This development has, however, impacted negatively on the welfare of Malawians, where prices of basic goods and services are going up on a daily basis. Unless something is done,
to stop this illicit business, the gap between the conventional and the black market will continue to widen and forex scarcity will worsen. The above, coupled with lack of government incentives to encourage diaspora remittances, paints a gloomy economic picture. The Exchange Control Act is discouraging those in diaspora from channeling their hard-earned savings through their foreign-denominated accounts, FDAs, since it is compulsory that the larger chunks of their money will be converted into the local unit automatically. To avert a forced loss, the Act has rendered FDAs redundant, since mechanisms have been put in place to ensure that savings of Malawians in diaspora get home, but at the same time enjoy the black market rates. Apparently, some Malawians have information and names of those involved, but have unfortunately resigned to fate owing to the fact that mandated state organs such as the Anti-Corruption Bureau, SCB, and the Financial Intelligence Authority, FIA, have been captured by the same people at the center of this illicit trade. SIDED, however, hereby reminds Malawians that as per the wording and the spirit of Section 12 of the Republican Constitution, they should not feel helpless or intimidated. Rather, they should stand up to address the crisis that is threatening their survival and that of millions of other Malawians. In view of the above, SIDED intends to revive the people power hashtag to dismantle this cartel and liberate the economy by using the lifestyle audit and naming and shaming to expose those involved. In order to give back power to the people, SIDED has since come up with an initiative dubbed the People Power Forum, where the citizenry will have a chance to nominate public officers whose lifestyle, welfare, and property is not commensurate with their legitimate earnings. Thus far, SIDED has engaged a reputable international institution to manage the nomination process in a manner that does not give room for manipulation. The process will take tip-offs anonymous route in the following categories. 1, the executive, that is including the president and the cabinet ministers. Political appointees, advisors, and state residence employees. The legislature, all members of parliament, the judiciary, judges, magistrates, and lawyers, and 5, civil and public servants. The format is simple. A dedicated toll-free line will be made public, where the citizenry will be required to push their vote in line with the above-mentioned categories, signaling out those that they wish to justify their lifestyle against their earnings publicly as a sure way that they are not beneficiaries of theft, corruption, and illicit proceeds. Needless to say that a good citizen pays tax. Therefore, the standard expectation would be that all business proceeds should be accompanied by proof of payment of tax to the Malawi Revenue Authority, MRA, to clear any doubts. By the end of the day, Malawians will be given an opportunity to distinguish between honest and corrupt public officials. This public court will be held every fortnight, and a draw of names of candidates from the different categories will be conducted. It is sad to note that, after voting, Malawians have literally nothing that gives them leverage to invoke the powers contained in the Constitution. This is the reason those elected become untouchable and in the process loot and plunder public coffers without remorse. Meanwhile, SIDED hereby urges Malawians within and outside the country, groups and institutions to come forward and provide both technical and material support to help make this dream of bringing back people power a reality. End of statement. Signed, Sylvester Namiwa, SIDED Executive Director. Thank you very much for your kind attention. Ndinanena poyambirira pacha kunena kuti zokambirana zambiri zigona kwambiri pa chiyankhulo cha Chinyanja
chimene ambiri timamva nkuyankhula komabe popeza kuti nkhani ikukhuza mbali zosiyanasiyana za dziko lino kunali kofunikira kuti tiwerenge chikalata china chija mu Chingerezi. Ndiye panopa tili ndi chikalatanso chomwecho chimene chathandauziridwa mu chiyankhulo cha Chinyanja, mundilole kuti ndiwerenge. Lilongwe lachinayi February 20, 2025. Amalawi tizuke nkupeza njira zothesera mavuto akusowa kwa ndalama zakunja. Nzomvesa chisoni kuti nduna zina akuluakulu aboma akuchipani cholamula komanso akumabanki atengerapo mwayi pa mavuto akusowa kwa ndalama zakunja komanso kusiyana kwa mtengo wa dola ku banki ndi pansika osavomerezeka uja amati black market kuti azilemerese okha. Izi ndi zomwe bungwe la SIDED lapeza mukafukufuku wake. Malinga ndi kafukufuku wathu, izi ndi zina mwa zifukwa zomwe zikupangisa kuti ndalama ya dziko lino izichepa mphamvu tsiku ndi tsiku poyerekeza ndi ndalama zakunja. Mwachisanzo atangolengeza kuti muzitupa zoyenda nazo zotchedwa visa card musakhale ndalama kale kamba kuti sizimagwiritsidwa ntchito bwino, mabanki anasintha thabwa nkusiya kugulisa ndalama ya dola yomwe pakali pano akuti akuyisintha pa mtengo wa 1751 kwacha. Chodabwisa nchakuti ndalama ya dola yomwe akusunga mabanki ikumagulisidwa kwa akuluakulu aboma omwe akumayenda maulendo opanda pake. Akatero abomawa akumakagulisa ndalama ya dolayi kwa a business ku black market pa mtengo okwera. Amalawi adziwe kuti pa nthawi yomwe ndalama ya dola ikusowa, nduna ina yomwenso ndi mmodzi wa akuluakulu achipani cholamula cha Malawi Congress agula nyumba pogwisa ntchito ndalama ya dola. Posachedwa apa ndunayi yomwe sititchula zina lake padakali pano inakapempha ndalama za dola ku banki ndipo idatenga $450,000 pa mtengo wa 1751 yomwe inakwana 788 million, ndipo adatenga ndalamayi nkukayigulisa kwa mwenye pa mtengo wa 4,200 ndipo idakwana 1.8 billion Malawi kwacha. Apa ndunayi idapanga phindu loposa 1 billion pompo. Izi zikutanthauza kuti mwenyeyi anakawula katundu wa stolo zake pogwisa ntchito mtengo wokwera omwe wagulira dola ndipo akugulisa katundu uyu mokwera mtengo. Izi zichomwechi kamba kuti ndunayi yapanga zozikonda, koma mwenyeyu akadapeza dola ku banki pa mtengo wovomerezeka bweza adauda katundu pa mtengo wabwino ndi kugulisanso pa mtengo wabwino. Izi zingofotokozera chifukwa chomwe nduna ndi akuluakulu ena aboma komanso chipani akuyenda ku mayiko akunja osati kukatumikira Malawi koma kupanga business pomagula ndalama ya dola nkumagulisa pa black market nkumazilemeresa okha. Tikumvesedwanso kuti akuluakulu ena aboma akumakagula ndalamayi ku banki yayikulu ya reserve. Pa zomwe takambazi zikuoneseratu kuti kuli chipwirikiti pa msika wa ndalama mdziko muno ndipo kuti mabanki kungoyambira banki yayikulu imene sakugwira ntchito mokomera Malawi. Izi zakhuza kwambiri anthu mdziko muno pomwe mitengo ya zinthu ikukwera tsiku ndi tsiku. Ngati izi sizisintha, mtengo wogulisira ndalama ya dola pa black market ndi ku banki upitirira kukhala osiyana kwambiri ndipo ndalama zakunja zisoweratu mdziko muno. Zinthu zathina kwambiri kamba kalamulo latsopano lomwe boma lakhazikisa lomwe likugwesa mphwayi nzika za dziko lino zomwe zili mayiko akunja kuti zizitumiza ndalama zawo kudzera m'mabanki poti akuzisintha mokakamiza. Pakali pano anthu ena akudziwa mayina anthu omwe akupanga mchitidwewu koma afika pongoyang'ana ndipo sangakanene ku mabungwe othana ndi mchitidwewu monga la ACB ndi Financial Intelligence Authority kamba kuti anthu omwe akupanga izi aliso ndi mphamvu zochuluka zolamulira kagwidwe ka ntchito ka mabungwe awiriwa. Bungwe la SIDED likufuna kukumbutsa Malawi kuti malinga ndi ufulu omwe malamulo a dziko lino amapereka makamaka kudzera mu lamulo la Constitution gawo 12 asachite mantha koma ayime ndi kubwera poyera nkulimbana ndi mchitidwewu omwe ukuopseza miyoyo yawo. Pa zifukwa zomwe takambazi ife a SIDED takhazikisa ntchito yoyamba kuunika makhalidwe a anthu onse amene amagwirisa ntchito ndalama za misonkho ya Malawi ndipo tiwatchula mayina awo poyera. Pofuna kubwezeretsa mphamvu kwa Malawi, bungwe la SIDED
lakhazikitsa kampeni yomwe ikutchedwa The People Power Forum, bwalo la nzika pachichewa, pomwe nzika za dziko lino zizipereka mayina a anthu omwe ali mchuma chambiri chomwe chikuoneka kuti sichikugwirizana ndi malipiro omwe amalandira. Mu kampeni iyi bungwe la SIDED lapeza bungwe lakunja kwa dziko lino lomwe liyendese kampeni iyi kuonesesa kuti pasachitike zachinyengo kapena kukondera. Kampeni iyi tayigawa magulu angapo motere: nduna za boma 1, 2 andale osankhidwa monga ku State House komanso alangiza president, 3 aphungu ku nyumba ya malamulo, 4 ogwira ntchito ku mabwalo a milandu, 5 ogwira ntchito mboma kapena mu kampani za boma. Njira yake ndiyosavuta, pakhala namba yotetezedwa yomwe anthu aziyimba kapena kulemba uthenga nkutchula munthu yemwe akumukayikira pakapezedwe ka chuma chake, yemwe akufuna kuti afotokoze poyera momwe wapezera chuma chake, ngati sanachipeze mu njira yakatangale kapena kuzembesa ndalama kapena kuba kumene. Kamba kuti mzika yabwino imayeneka kupereka msonkho, nchachiziwikire kuti a business iliyonse ikuyenera kukhala ndi umboni oti imapereka msonkho ku bungwe la Malawi Revenue Authority MRA poopa kukayikiridwa. Kuzera mu kampeni iyi amalawi azitha kusiyanisa okha pakati pa anthu achinyengo ndi omwe amapeza chuma chawo mwachilungamo. Sabata ziwiri zilizonse kampeni iyi izalengeza mayina anthu omwe amalawi awavotera kuti chuma chawo nchokayikisa. Nzomvesa chisoni kuti mzika za dziko lino kupatula kusankha atsogoleri zilibenso mphamvu zofunsa atsogoleri momwe apezera chuma, poyerekeza ndi malipiro omwe amapeza pa ntchito kapena pa bizinesi. Ichi nchifukwa chake anthu omwe asankhidwa maudindo andale amakhala ozimva nkumaona ngati afikapo nkumaba chuma cha boma mopanda manyazi. Pakali pano bungwe la SIDED likupempha amalawi akufuna kwabwino kuti athandize kampeni ndi upangiri kapena chuma chawo kuti izi zitheke, ndi kuthandiza amalawi kutenganso mphamvu zawo momwe constitution ya dziko lino imanenera. Chikalatachi chasayinidwa ndi Sylvester Namiwa, mkulu wa bungwe la SIDED. Zikomo kwambiri chifukwa chomvesera. Ndisanapereke bwaloli kwa azinzanga amene ndabwera nawo pano, ndimafuna ndinene kuti dzikoli lili pa mavuto osauzana. Dzikoli lafika pomvesa ululu chifukwa chakuti amalawi ambiri tasankha kukhala chete ndi kumayang'anirira. Anthu ochepa akupangisa kuti amalawi tonse tizivutika. Mwina amalawi ndinu mboni mwaona kunena kuti sabata ziwiri zitatu zapitazi katundu akukwera mtengo siku ndi siku. Nkhani yake ndi itabwera pano kuzafotokoza, ndipo mmene timayamba kuwerenga muja ndalandira message pompano kuti padakale panopa chipata cholowera kumwanza padakale panopa dolayo akuyisintha pa 7,000 kwacha. Posonyeza kuti ngati sitizuka, ngati sitikhala ndi mkwiyo uja pa Chingereza amati holy anger, ndiye kuti amalawi ambiri tivutika chifukwa cha anthu ochepa okha amene tikuwadziwa, amene tasankha kuti tiwayikire kumbuyo. Zinthu zizafika povuta chifukwa cha zinthu ziwiri. 1, tikuyankhula pano mabungwe yomwe amalawi amadalira adathesedwa, kapena kuti anthu amene ali kumeneko adayikidwa mthumba. Mbuyo monsemu zinthu zikachitika mchitidwe onunkha, anthu amaziwa kuti tili ndi bungwe lothana ndi katangale ndi ziphuphu. Lero bungwe limene likumalimbana ndi anthu oti atenga 78,000, anthu oti apereka 2,000 kuti akulefetereza, koma anthu enene akuba akuasiya. Ndikunena pano anthu amene akuononga dziko lino ndi amene ali ndi mphamvu zomalamulira ku SCP kuti ichi mugwire icho musagwire, umboni ulipo. Komanso nkhani zomayezembesa ndalama mwachisanzo, maiko ambiri pa dziko lapansi pano salola munthu kokagula nyumba cash. Koma ndikuyankhula pano zikudziwika kuti mu nthawi ino pamene amalawi akudandaula kuti dola kulibe, nduna ina yakagula nyumba osati makwacha eya kukalipira madola, dola yomweyo imene ikusowa mdziko muno. Ndiye mukaona apa zafika ponena kuti izi zikukhuza wina aliyense. Nthawi zambiri anthu makonda kuyang'ana kuti akuyankhula ndani. Ndikupempheni lero mogwada kunena kuti nkhani ya lero musaone Namiwa kuyankhula, nkhani ya lero musaone SIDED kuyankhula. Ngati mufuna muchosepo nkhope ya Namiwayo
muchose logo ya seeded, muone kuti anthu amene amalikonda dzikoli akulilirira. Zomvetsa chisoni zonena kuti mavuto awawa akukhuza anthu osauka kale amene ali pa mavuto kalenkale. Ndeno inu abale athu amene muli kunja tili ndi mayina pepani lero nditchula mayina fanda ndinakale kuti we need holy anger. Dzikoli tasekerera zopusa nthawi yayitali, dzikoli likuwawa, amalawi ambiri akuvutika pamene anthu ochepa zawo zikuwayendera. Tiyambe ndi olemekezeka Onjezani Kenani. Inu kumalawi zinthu zikathina mumabwera mumathandiza. Lero nkhani yafika unena kuti ngati sichitapo kanthu kulimbana ndi katero imeneyi kumalawi kuno zinthu zipitirira kuvuta. Ngakhale kuti abwera madola ochuluka bwanji saoneka. Ifa madolawo akuzembesedwa kumapita pa black market. Amene akuzembesawo ndi anthu amene kuti ateteze kapena kuti asunge malamulo a dziko lino. Ndiye kwinaku tili ndi apirirani ku America. Komanso tili ndi abitmanis. Tili ndi Idris. Nonsenu amalawi nonse ndi amene sindikati kutchulani. Panopa ntchito yakula pamene pafika pano mponena kuti amalawi eni yake awombole dzikoli. Tikapanda kugwirana manja ikhala ngati boti. Muboti mukabowoka, ngalawa ikabowoka, pakamawowa madzi inu mukasankha kuyang'ana kumbali ndiye kuti nonse mumira. Wina wake mkulu wina wake Charles Kajoloweka adadiuza nkhani ya boti jena mira ku America, the Titanic, ananena kuti pati ili nkati wina wake adamva guu kukona limozi ndi anangosiya nkumangovina. Kenakanso wina kuzamva guu nkusiya kumavina kumasangalala. Kachitatu wina kuzamva guu osaziwa kuti mene amamva guu muja mu Titanic muja mumalowa madzi. Ndiye ndibwereke mawu a Charles Kajoloweka zafika pano siza seeded. Nifika danena kuti tikupempha amalawi wonse akufuna kwabwino amene muli mdziko muno kapena kunja kunena kuti ntchito iyi si nkhani yoti ndiya seeded. Ntchito iyi ndi amalawi. Ngati kuli gulu lina ndifuna kuti ntchito iyi litenge koma ipange zimene akufuna seeded, ifa seeded ndiokonzeka. Chimene ndifuna kunena pano chonena kuti yafika nthawi yonena kuti anthu amene timaganiza kuti akonza kuthana mavuto athu ndi amene ali pasogolo kuonjezera mavuto athu. Nduna za boma, akuluakulu a boma ndi amene ali pano pasogolo kusonkhesera kukwera katundu kwa zinthu. Chifukwa kuti amakatenga ndalama ku bank ndi kumapitisa pa black market. Ndanena kale kuti zomvetsa chisoni kuti ngakhale banki yayikulu yomwe imene inapasidwa mphamvu ndi amalawi kuti iziona kuti kodi ma commercial bank akugwira ntchito bwanji. Komwekonso abomawa popeza kugwira ntchito ndi anthu awo akupita komweko kukatenga forex. Ndiye nkhani ili pano ndi nkhani yolira kuti amalawi tiyeni tizuke. Zikuchitikatu apa kukhala ngati kuti anthu akusewera bawo kapena akusewera draft kapena chess. Ndeno tonse amalawi tawerama ndiye chessboard ayika pa misana pathu. Ngati sitizuka ndiye kuti tifera komweko kunsi kwa chessboard. Koma nthawi yakwana chifukwa ubwino wake constitution yathu imaneneratu kuti aliyense amene akugwira ntchito mu public office, aliyense amene akugwira ntchito na amagwisa ntchito ndalama za Malawi mabwana ake ndinu ndi ine. Komano khala ngati kuti mphamvuzi timazigwisa ntchito siku limodzi, siku lija limene timavota. Tikangowavotera anthuwa timasiya azipanga zimene akufuna. Kenako timadikira akatuluka mboma. Ulendo uno tisapange zimenezo. Ifakita akhazikisa ntchito iyi kunena kuti amalawi avote, amalawi mutumize ma message, amalawi mutumize mauthenga kuti auje ndi auje mu ndandanda wa nduna tikwakayikira kuti mu zaka 4 izi asanduka munthu wa business, asanduka munthu olemera kwambiri. Ndiye ife tiayitana abwere poyera azafotokoze ku mtundu wa Malawi. Kachiwiri anthu amene andasankhidwa maudindo osiyanasiyana mwachisanzo anthu amene amatumikira ku nyumba zachifumu ku State House komanso alangiza president amene onso ali ndi gawo lawo. Gawo lina mabwalo, majaji, maloya, magistrate au nawonso ngati amalandira tambala yochokera ku Malawi ku Malawi Revenue Authority, ngati amagwira ntchito ya Malawi, ngati amagwira ntchito ifa cha lamulo amene onso ofunika kuti awunikidwe. Pomaliza anthu amene amagwira ntchito mboma, anthu amene amagwira ntchito ku makampani a boma, aliyense amene mukumuona kunena kuti ndalama zimene ali nazo, chuma chimene ali nacho ndi kakhalidwe kake pa Chingerezi lifestyle zikususana kwambiri ndi imene zikuyenera chuma cha dziko lino. Tisakhale chete, nthawi yakwana kuti tikonze zinthu. Ndinanena kuti sindili ndekha, amanena kuti mlandu wopanda mboni ndovuta, mundilolekaye kuti ndikhale ngati kuti ndimwere madzi ndipereke bwaloli kwa Omega tsiku wa seeded 1 minute. Mwina nkukhala ndi choonjezera. Zikomo kwambiri. Nimafuna ndilankhuleko ngati Forex ipitilire kusowa ndiye kuti zinthu zizikwera tsiku ndi tsiku, ndiye pamenepo mtundu wa Malawi sakuganizira
komanso mafuna tauze a president kuti auze nduna zawo kuti zisiye kuyenda chifukwa ngati sapanga zimenezo makampani akuluakulu atsekedwa chifukwa chosowa Forex. Nimafunanso ndipemphe achinyamata kuti tiyeni tigwirane manja ndi kubwera poyera komanso tilankhule zakukhosi kuti tithane ndi vuto limeneli. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Omega 6 bwalo limundolole ndipereke kwa abitisided 30 seconds kuti mukagauche blanket. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Pamene zinthu zafika posaudzana m'dziko lino pali anthu ena amene akulandira salary 70,000 kupeza thumba la chimanga lili 110,000. Funso nkumati ndiye moyo wa anthu uziyenda bwanji, kumati amalawiwo muwafuna kapena ayi. Zinthu sizili bwino, chimanga chakwera kwambiri uposera ndalama imene munthu amalandira kuntchito kwake. Tafufuzani zinthu zimenezi mutithandize, tili pa mavuto kwambiri, tafinyika ndipo tikulira, ndipo dziko lathu siluyenda bwino lopang'ono, ndipo ifeyo tinayesetsa kuti mutithandize koma simutithandiza, mwatika pa mavuto. Zikomo kwambiri. Mene abiti akutchula nkhani ya mtengo wa chimanga ndakumbukira zija adayankhula totalaza sichakwera m'maso muligwa ku nyumba ya malamulo atawafunsa kuti kodi mukudziwa kuti chimanga nchokwera mtengo muno, adayankha kunena kuti ubwino wake mukagulisa matumba awiri achimanga ukumatha kugula thumba limodzi la fetereza. Ndimafuna ndipange report lero bwana president kunena kuti lero lozafika poti duzi pano pakhala thumba limodzi la chimanga lomwelo ukapeza fetereza. Kutero koposa chero apompa ngati simuchitapo kanthu zipezeka kuti pa thumba limodzi la chimanga uzipeza fetereza ndi chenji. Amalawi akuvutika. Koma nzomvesa chisoni kuti tikuona anthu aboma kuphatikizapo achiwiri anu akumayenda ndi matumba achimanga ndi matumba aufa. Kodi sizikanakhala za nzeru kunena kuti chimanga chimenechi chikakhale ku Adimaki? Izinso zikundikumbusa kuti kodi Adimaki mudatheseranji totalaza sichakwera? Ndibwereze kuti kodi Adimaki boma lanu lidatheseranji? Alobini lowe chiganizo choti muthese Adimaki chidachokera kuti mbiri ikamazalembedwa pena pake amalawi sazayiwala kuzalemba kuti kunali ulamuliro wati totalaza sichakwera amene anali mbusa amene anali kunja kwa boma ankanena kuti azakonzanso ntchito za Adimaki, atapasidwa mwayi kuti alamulire ziko adathesa Adimaki. Tikuyankhula pano ku Adimaki kuli nkhani zomvesa chisoni kunena kuti ana adasiya sukulu chifukwa anthu anachisidwa ntchito 5,000 chakuti pamene munalonjeza 1 million jobs. Lero anthu akuvutika njala ndikunena pano chimanga chafika 110,000 monga amene anena abiti. Koma ndifuna ndikuwuze na Malawi lero kuti Malawi muno chimanga chilimo. Malawi muno chimanga chilimo. Koma anthu amene chimangawo akusatira mfundo zopotoka za boma lino. Chifukwa akadakhala kuti boma sidaseke Adimaki, kwa Adimaki kumagulisa chimanga 30,000 palibe akanagulisa chimanga chake 50,000 palibe akanamugula. Ndipo lero atangoti boma lapanga chiganizo kuti Adimaki iliyo sokhale chimanga, muona nthawi yomweyo mtengo wa chimanga utsika. Koma tili ndi asogoleri osalabadira za Malawi. Ndibwereze pamenepo. Tili ndi usogoleri osalabadira Amalawi. Ndiye ino amene amakutengani mmalole kumapita msonkhano, ndikupita kuti mutha kundimvesa bwino kuti poyamba muja amakupasani 1,000. Akakupasani 1,000 makwanisa kukagula ufa ndikukagula konso ndiwo ngukadya ku nyumba. Lero ngakhala kupasani 5,000 sikukwana blade yomwe. Sikukwana blade in sugar. So pano nthawi yakwana yona tigwirane manja. Chifukwa anthu amene timakhulupirira kuti akonza zinthu achi ndi amene akukonza, ndi amene akusonkhezera mavuto athu. Pali zinthu zingapo zimene zikupangisa kuti moyo uzilimba Malawi muno, ndiyeno tigwirane manja inu ndi ine tithane ndi zimenezo. Ndanena kale kuti akwanisa kuyika mtumba mwawo ACB koma sangakwanise kuyika Malawi tonse 22 million mtumba mwawo. Anthu ogwira ntchito ku ACB akumaopsezedwa, anthu ogwira ntchito ku Financial Intelligence FIA adayiwalako za ntchito yawo chifukwa kuti amene akupanga zimenezo akuchitira kuti mabwana. Bwana wabwino amapangisa moyo kuti ukhale wokhweka. Bwana wabwino sasakaza zinthu. Ndiyeno mudziwe kuti section 12 imanena kuti mphamvu zimene akugwisa ntchito achakwera, mphamvu zimene akugwisa ntchito nduna zawo, mphamvu zimene ali nazo aphungu, mphamvu zimene ali nawo makansala, mphamvu zimene ali nazo mkulu wa MRA, kaya wina aliyense amene mungotchule, mphamvuzo ndi zanu, mphamvuzo tango abwereka. Ndiye tisalole anthu ochepa kuti awononge dziko lino. Choyambirira tigwirane manja pa nkhani ya Forex.
tithane ndi nkhani ya forex, tikatere titenga nkhani yachiwiri. Ndinene pano musindika kuti ngati sipachitika kanthu, ndanena kale kuti kumwanza lero dolayo akuigulisa pa 7,000. Siku lina ngati la lero sabata ya mawa muzandivomereza itafika 10,000. Ndezikatere kampani ziyamba kuseka. Ndekuti anthu kandalama kochepa kamene amalandira pamwezi kaja sakalandiranso. Zakukwera kwa mtengo wa zinthu palibe ndingamuuze. IMCP, DPP, UTM, Ford, kanda chipani chanji akundi mboni kunena kuti lero katundu wakwera mtengo siku ndi siku. Ndipo sindikukhulupirira kuti anyamata aboma ndilo mweri ali ndi shop yawo imene makagula zinthu zosika. Sindikukhulupirira choncho. Koma chimene sakuziwa njonena kuti anthu awo amene amaombera mmanjawo, amene amanena kuti ndi akatunduwo, ndi amene akumatenga ndalama ya forex imene ili ku banki ndi kumapita nayo ku black market, ndi kumapanga maphindu pompo. Inu ntchito yanu kuombera mmanja, mukaombera mmanja akakupasani 50,000 sikukwananso thumba la chimanga. Choncho nkhani yabwino ndionera kuti lero tabwera kuzakamba zokhuza dziko la Malawi, tabwera kuzakamba zoti tizimasule. We should liberate ourselves. I'm talking to patriots, I'm talking to well-meaning Malawians. We need to join hands. We need to invoke holy hunger. We have entertained mediocre, we have entertained these cartels for unnecessarily too long. It's high time that we need to rise up and act. If we don't rise up, we are finished. Thank you very much. Ndinanena kuti uno ndi msonkhano wathu lankhani, ndiye ndisakomedwe nkoyankhula, ndisegule baloli, koma msonkhano wathu lankhani sukhalapo popanda zokambirana. Ndiye timayankhula kupereka mtolo umene tinali nawo kwa inu atolankhani muli muno komanso kwa Malawi amene akusatira kulikonse kumene ali. Nkhani ili pano ndi ya forex kunena kuti no one is holding banks accountable, including the Reserve Bank of Malawi. So they need to be held accountable. They need to be transparent. Who is going to do that in the absence of the SCB? It is you and I, because we are the major stakeholder in this equation known as Malawi. Thank you very much for your kind attention. The floor is open. Bwalo ndosegula. Chabwino. Joseph Mazizu, Capital FM. Mafuna kudziwa Anamiwa kuti mukukamba zokhudzana ndi accountability mwazina. Ndi ndalama zingati zimene mwayika zoyendetsera ndondomeko imene mwakhazikitsayi. Chifukwa ikuoneka kuti ndi ndondomeko ndithu ya ndalama zochuluka singakhale yochipa. Komanso mwina Amalawi akhoza kukonda kudziwa kuti kodi ndalama zoyendetsera ntchito imeneyi inde tamva mukupempha Amalawi akufuna kwabwino, koma mwina simungakhazikitse ndondomeko kudalira anthu akufuna kwabwino amene mukuwapempha kumene. Ndalama zimene mukuyendetsera ndondomeko imeneyi mukuzitenga kuti ziko Mundilole ndiziyankha funso lonse limene lingabwere, kenaka ndizayamba kusakaniza, ndizagwidwa mlandu kuti ndazemba mafunso. Ife kusidedi sitimazemba mafunso. Mukunena kuti kodi ntchito imene muyigwira ndi ntchito ndalama zochuluka bwanji. Tikayang'ana kunkhani ya ndalama tilephera. Tikayang'ana kunkhani ya ndalama tilephera. Koma ife tikuganiza kuti capital yayikulu, mpamba waukulu ndi Amalawi aini yake. Chifukwa ma-transaction amene amapangira ku bankiwo sikuti amapanga ni mabwana ya. Aliko anthu amapanga information ali nawo. Awanso anthu nawa sikuti amakhala okhala ndi anthu amene amapanga nawo zimenezo. Ndiye choyambirira tifuna information yo ibwere. Choyambirira chimenecho. Ndiye panopa sitinena kuti tili ndalama zakuti fa ndalama zonso tilibe. Msonkhano tikupanga pano ndalama zakeso ngangongole. Koma timanena kuti ngati sipakhala munthu wina kuti azuke anene choona dziko lawonongeka. Ndibwereze pamenepo. Ngati sipakhala anthu ena okwe azipereke ayime akambe zimene sizikukambidwa dziko lawonongeka. Choncho tisanene kapena sindikuuza kuti tili ndalama kuti kapena tikhala ndalama mwakati. Ndi chake tasegula kunena kuti tapereka chilingaliro chimene tikuganiza kuti chifukwa kuti SCP kulibe, manthambi zonse zimene timadalira kulibe, bungwe loyimirira boma pa milandu panopa ntchito yake akukhululukira anthu milandu, anthu amene ali ndalama zikuluzikulu. Nthambi zonse zimene timadalira kulibe, mwina amene wasala ndi mtetezi wa anthu yoka ombudsman. The rest they have been captured. Ndiye amene zateremo tinena kuti sangakwanise kupereka chiphuphu kwa Malawi 22 million.
sangakwanise kuopseza Malawi 2 million aliwonse koma takumbuse kuti mphamvuzo ndi zathu ndecho yambirira tikudalira Malawi capital ndi Malawi choncho sitikhala ndi tinenele kuti budget ni mwakuti nifake tapempha pano anthu ozipereka anthu okonda dziko lawo ngati astanile unjeza ni Kenani zikathina iwo aja amatenga account yawo kusiya pambalambanda kuti akuluakulu tendithandize dziko ndikunena pano chifukwa siku lina mbiri kazanembedwa azanena kuti kunali nthawi Amalawi ankaonerera nduna zaboma zikusakaza chuma anthu anakhala chete koma azanena kuti panali wina wake adayima adanena sindikufuna kuti anthu akamaziwerenga mitumbira ya anthu opusa kapena zisiru wanga za udumpha ndili kumanda kunena kuti oyo zopepera samapanga nazo so nkhani ili pano salulike kuti muli ndalama zingati kapena ndalama mwazitenga kuti capital yathu ndi Amalawi eni yake amene ali ndi information fa Amalawi ali ndi information koma chimene sikuchitika chonena kuti akuopa fa panopa ku SCB mukuziwa kuti kunalinso ziphuphu pofuna kulemba mkulu woyang'anira SCB yo anaziyimisa mukuziwa nkhani imene ndiye ngati akupanga ziphuphu pofuna kulemba ntchito wa mkulu wa bungwe lothana ndi ziphuphu zozitheka kuthana nazo lero mukalemba kalata ku SCB akupeza kuti anthu amene aja mwaitenga kalata ija kumpasa munthu kunena kuti taona atu Namiwa alemba kalata iyi lero zikuchitika ku SCB lero apolisi munaona apo pa community apo mmalo moti amange zingandanga zachikwanje amalimbana ndi anthu oti abwera kuti afuna mafuta so zikuchitika msuko muno ndi chibwana chifukwa tasekerera zinthu nthawi yayitali ndiye lero tikubwera kuti anthu awawa amaoneka mashasha chifukwa kuti zinthu sizimaululika lero tabwera pano tikunena kuti uyu minister uyu akudziwa kumene aliko pano pakumva anatenga $450,000 banki yapo nkuitenga ndalama ipita nayo kwa mwenye Yesu zinake zonse tinakoma sitichula mayina wa pano ifeyo kuti tikufuna abwere mu ndondomeko yabwino tikamutchula pano athamanga apita ku court akane kuti tamuonongera mbiri koma tabwera pano tifuna ndondomeko zisatiridwe kunena kuti information ichokere kumeneko choncho inu amazizi mtima pansi Amalawi choyambirira dziko lindirawo chachiwiri mphamvu ndi zawo zimene akugwiritsa ntchito anthu enawo chachitatu ndalama iliyonse imene mabwera mdziko muno kaya mabwera ngati ngongole kaya matoledwa ndi MRA kaya mabwera ngati thandizo limabwera mzina la Malawi koma vuto lake ndonena kuti ndalama za misonkho za kwina zimabwera kuno kuzadyedwa ndi anthu otemera mmene tizipite kwa anthu osauka Amalawi akuvutika zonsezi zimavutika ifeyo kuti timayang'ana kuti si ntchito yathu lero Malawi ina alese avale zilimbe ateteze ndalama tiyambe kuteteza kaye ndalama yakunja ya dola tikaiteteza muona kuti kukwera mtengo kwa zinthu kuyima kenaka anthu awakubawa tiyamba kuthana nawo mmodzi zikomo kwambiri panali sanja okay ine ndileya malekano kuchokera ku Zodiac ngakhale funso langa mwina chakumapetopeto kumalikhuza pang'ono koma ndi funsabe mwanena kuti anthu amene akukhuzidwa anduna mayina awo mukuwadziwa pamayambiriro ndimafuna mutayankha funso ili kaye kuti kodi pa zimene mukuti fotokozera Malawi tsiku la lero muli nawo umboni mapepala mwina okuti amatransfers aku banki komanso mwina kwa mwenyana kagulitsawo muli nawo maumboni osonyeza kuti transaction imeneyo inachitikadi bungwe la sileli mukuliziwa inu sila chilendo sitimabwera kuzakamba nthabwala sitimalubwalubwa mukuganiza kuti ndikangozuka ndikangolota kuti adatenga $450,000 anakagulisa kwa mwenye mukuganiza kuti ndikangolota kuti anduna amene agula nyumba nkumalipira $dollars pamene dola ikusowa pansika zimene kuyankhula pasizolota ndiye ndanena kale kuti kubwera panopa kwachula kuti anduna awo ndi awa atenga ndalama ku banki iyi siku lakuti atayambe ndi bankiwo apita ku khoti kenaka anduna awonso apita ku khoti lero tikugwisa ntchito makhoti kufuna kusaukisa Malawi tikugwisa ntchito makhoti kufuna kuzunza Malawi ndiye ndanena kuti khotilo ndi la Malawi bankiyo ndi ya Malawi ndunayo ndi ya Malawi ndiye tifuna zichokere kwa Malawiwo fa ya Malawi information alipo muzina la confidentiality Malawi akuonongeka Amalawi akuzunzika muzina la state security Amalawi akuzunzika Malawi akuvutika munamva inu kuti afuna akule chimashini choti chiziona anthu aboza lero anthu aboza acha kumabwera okha koma pamene chikhalecho ndama tikuonongabe maziwa kuti aboza ndi auje lero kumatenga chimashini iso mufuna kuziphinja Malawi kutenganso Forex ndikuyankhula pano kuli matimu atatu ngati C4 amene apita kukayenda zopanda pache zosagwirizana ndi mavuto amene alipo akusowa kwa Forex fozi pakhomo pakagwa vuto
mumaona kuti ngati zamene zathinira panopa sitingakwanise kupita kukadya ku restaurant, sitingakwanise kuyendera galimoto, teneka tiziyenda pakabanza. Kodi zikuvuta pati kuti achakwera aziona kunena kuti mene zafika apa sindikuyeneka kuti nduna iliyonse iziyenda? Zikumavuta pati kuti achakwera akhale ndi schedule yona kuti akuluakulu aboma aziyenda mwina maulendo osapitirira 2 kapena 3. Zikuvuta pati kuti achakwera azipanga approve anthu olowa nkutuluka mdziko muno. Ndifanira nena kuti akuluakulu aboma awa ali pa business, akupanga business pamwamba pa mavuto a Malawi. Choncho sindingangolota kuti anatenga $450,000. Ayi, umbono ulipo, zinthu zilipo, and zimene zozituluka ndipo kauniuni amene azitika poyera. Tisibwera poyera kuti Amalawi ndandanda nduna 32 asankha nduna zoyambira zitatu izi, ndete awaitane kuti inu siku lakuti munakatenga 450,000 banki iyi, ndalama zimunapita nazo kwa mwenye uyu. Tauzeni Amalawi mukutinji. Amene akanike kuyankhula ku mtundu wa Malawi amene sakuyeneka kukhala mu public office. Eleanor Roosevelt adanena kuti if you don't want to be criticized, be nothing, do nothing, say nothing. Aliyense amene akugwisa ntchito ndalama ya Malawi, aliyense amamita ku Capitol Hill, ameneyo akuyeneka kuti should be accountable to Malawians. Panopa lifestyle audit ikhala compulsory. Ukakana ndiye kuti tikupasa lebo kuti mwaona ndunawo anatenga 450,000, titaita kuti afotokoze ndalama ija ndapita nayo kuti sadabwere. Ndiye kuti Amalawi aziwa kuti awo ngosokoneza awo ndachilungamo. Muyambe mwayankha funso limenelo. Funso langa lomaliza ndilonena kuti umboni muli nawo, chilichonse mukuti muli nacho, komanso munafotokoza kuti inu mulibe mantha, simufuna kuzakhala limodzi anthu umanena mtembo wanu kuti unali umodzi wopwepera. Bwanji osayamba lero nkutiuza ife Amalawi kuti anthu ake ndi awa, poti maumboni ogwirika muli nawo, olo anthu amenewo atapita ku bwalo la milandu ndiye kuti inu muli nawo umboni ogwirika kuti anthuwo achitadi zinthu zoterozo. Ndimafuna ndifunse funso limenelo kuti bwanji inu asidedi pa zimene mukupempha Malawi kuti abwere poyera nkupereka maumboni, inu bwanji osatitchulira mayina anthuwo kuti tionedi kulimba mtima kwanu, komanso mwatiuza Malawi kuti tionese mkwiyo wathu. Bwanji osayamba inu asidedi kuchita zimenezo poti maumboni ogwirika muli nawo kuti olo atapita pa khoti anthuwo maumboni muli nawo? Zikoma. Kutera kwa kubwera atabwera pano ndiye tayambapo. Komano ndikabwera pano kunena kuti anduna awa sikula kuti anatenga ndalama izi, inkhani ija itembenuka muzanena kuti anamiwa ndi auje. Ndibwereze pamenepo. It is not a personal struggle. It is an initiative to bring back people power. Constitution imanena kuti mphamvu ndi za Malawi. Andunawo kuti akhale nduna adayasankha ndi achakwerawo adayasankha ndi Amalawi. Ndiye zimene mukunenazo kanakonza kupanga ndipo tapangapo pompano kuti uyu watenga ndalama izi akunamizira ngongole, tapangapo pano. Tanenapo pano kuti awa anatenga ndalama izi anakapita kunja masiku 400 chakuti pamene chaka chimakhala ndi masiku 360. Tapangapo zimene zasidedi. Koma kuzafika lero alipo mudamva kuti wamangidwa kuti adatenga allowance ochuluka oposa masiku wapa kalenda. Chifukwa chani anthu amayikirana kumbuyo. Ndiye lero tikatchula anthuwo aitembenuza nkhanija izikhala kuti kulimbana asidedi ndi iwowo kapena anamiwa ndi anduna akuti. Sitikufuna kuti ikhale personal battle. It's not about personal, it's about the future of this country. Nkhani ndona kuti Malawians should own this struggle. And zimene tifuna kupanga apazi zisinthiratu mtundu wa Malawi. Ifa mbuyo monsemu timayang'ana kwa asogolera ndale ngati thandizo lothu lopezekeratu. Kutoko panopa ndikunena pano andale wali pakalikiliki sakugona kumayenda kumati panga titakhulupirire kuti ndi anthu abwino. Pamene anthu ake ndi omwewa akakhala kunja kwa bomba amaoneka ngati anthu. Akabwera mbomba amasintha mawanga. Ndiye lero tikanakhoza kupanga zimenezo olo pano ndikoza kuwatchula anthu kuti inu munatenga ndalama izi, koma ikhala nkhani kuti anamiwa ndi auje. Sitikufuna kuti ikhale ngati nkhani ya paudani pakati pa sidedi ndi anthu ena kapena anamiwa ndi anthu ena. Nkhani ichokere kwa Malawi. Ndiyake ndanena kuti takhazikisa bungwe labwino ndithu lona kuti aliyense alikhulupirira kuti zosatira zikatuluka kuti amazizi ati muli ndi Mercedes Benz. Ndiye ife tikuziwa Capital Radio masalary yanu ndi awa. Can you justify munene kuti ndimachita business? Ndiye ngati ndimachita business mubweresenso receipt la MRI kuti mmalipira msonkho. Apo ayi muvomere kuti muli ndi katundu amene mwamutenga sakuziwa amene mwantenga. Zimene zitikupanga ifa chani? Nthambi zimene tizidalirezo anthu amene timafuna kuwadalirawo ndi amene ali pamwamba kutiombera mapira pamutu, ndi amene ali pamwamba kusokoloza mavu nkumatiluma ife.
Ine ndi Promise Tom kuchokera ku Nkoma Synod Radio. Ndimafuna ndimvetsetse apa ponena kuti mudziranitsa mwina tiyerekeze anthu anena kuti nduna yakuti yooneka kuti chuma chake sichikugwirizana mwina ndi ndalama zimene imapeza. Tikudziwa bwino lomwe kuti amene ali ndi mphamvu zosankha makamaka zosankha nduna zimenezi ndi mtsogoleri wa dziko. Kodi ngati bungwe la SIDED mothandizana ndi magulu ena okhudzidwa akapeza kuti mwina ndunayi ikukhudzidwa ndi mchitidwe wakatangale, muzikhala ndi mphamvu zowachotsa potenga kuti mphamvu zimenezo zili ndi mtsogoleri wa dziko, nanga kwenikweni mwina zizikhala ndi tanthauzo lanji ponena kuti amene adawasankhawo sakuonapo vuto pa mwina mmene akupezera chuma chawo? Funso labwino kwambiri. Izi zabwera ifa chonena kuti kumalawi kunoko mphamvu timakhala nazo tsiku limodzi lovota. Koma mukakaona constitution tine mphamvu lero amalawi tidagwirizana kuti sitikukhutira ndi mmene akulamulira achakwera. Ife mphamvu zinachita kwa abasa tine mphamvu lero kwauza kuti mukhale pansi. Tinagulisa mphamvu zathu kapena timaziderera amalawi ife. Ndiye nkhani ndonena kuti chachiwiri naming and shaming. Anthu onsewa amapanga katangale, amaba, amapita ku chalichi. Amabwera magulu, amayenda ntawuni magalimoto abwino, amafuna tizalemekeza. Chifukwa kuti sitikudziwa zimene akupanga. Amapanga amobisa, amapanga kundima. Ndiyeno pamene ACP kulibe nthambi zaboma zili mthumba mwawo, njira yabwino ndi wapangisa manyazi. Kuti akabwera kumakupasani ma 5000 muchizo kuti ma 5000 ndakuba. Ndi achana katenga ndalama ku banki yakuti anakasungulula kwa mwenye zimene zoasiratu. Naming and shaming is a powerful tool popeza kuti athesa mphamvu nthambi zaboma zimene zili mphamvu. Choncho tingofuna kuti tibwezerese mphamvu zimene amalawi ali nazo. Amalawi ndikuuzeni kuti tikazaitenga section 12 kuyika pa mtima palibe azatichitire matama. Section 12 imanenera kuti mphamvu zimene akugwisa ntchito wina aliyense amene amalipidwa ndalama yakuboma ndi zainu ndine amalawi. Koma novuto timatembenuza, timaombera anthu aja m'manja kumagwadira iwo ajanga ntchito athu. Ndiye ndikuuzeni kuti mwachisanzo mu banki iliyonse mukalowe mukaona analemba pena pake kuti mukaona zachinyengo mulembe pa nambalayi. Mukapita maofisi ena aboma akalemba kuti corruption free. Koma momwemo anthu akulowesa masakha ndalama. Momwemo anthu akunamizira kuti akupita kunja kukagwira ntchito angofuna atenge ndalama akasinthise apo pamene masintisa mukwaziwa. Anthu kumene ku blackmail akupaziwa. Ndiye zimene zizi anthu aja akuzipanga ife kuti amapanga mundima. Apapa tifuna tingoyasa moto, tingoyasa nyale. Muona kuti asiya kupanga zimene ifa aziziwa kuti anandiyitana kuti ndatenga ndalama mwakuti anatere sapanganso. Iza akutitola chifukwa chokuti mukatumiza ma tip officer amakafika kwa mabwana omwewo ndi amene akugwira ntchito ndi nduna kumasembesa ndalamazo. Nkhanga kuti tikugwira ntchito yopanda pache. Ku ACP chimozimozi mukalemba kalata lero ku ACP akuitenga kalata yakumutumizira munthu waona atu alemba kalata ayi. Waona? So iwo akuona ngati kuti akwanisa kutenga dziko kulipanga capture. Koma ndifuna lero ndauza malawi kuti sanakwanise because lamulo lokhazikisa ACP linabwera kuti tumikira Malawi. Lamulo lokhazikisa parliament linabwera kuti tumikira Malawi. Lamulo la makhoti linabwera kuti tumikira Malawi. Ndiye ngati lamulo lasiya kutumikira Malawi, lamulo ndiopanda pache. Ndiye chifukwa chani kuti tikakhale ndi nthambi zaboma zimene zikuikira kumbira anthu akuba. Sitingakwanise kukhala ndi police system, judicial system kaya chani zongolimbana ndi anthu osauka. We can't afford to do that. No one is above the law. Koma panopa zimene zikuchitika mutha kundivomereza kuti milandu imene kuyenda ndi yankhoko. Milandu yokuba chimanga. Wina wake akapereka 2000 kwa mfumu akule fetereza. Wina wake aba 17000 ya passport. Koma kuti anthu anene kuti lero anthu akutenga forex mmalo moti zipezeka ku bank akumaitenga iwo anthu andale palibe akunena. Chifukwa chani? Kumene matitika nene kuja kuli anthu awo. Anda kumachita kunena motumbwa. Kumanena kuti olapite ku ACP aujaja ndiyanga, aujaja ndiyanga. Ndiye njira yabwino nona kuti zonse tizibwese pambalambanda. Aliyense akamayenda muzo kuti awo ngakhala kuyankhula choncho ngakuba. Awo amazembesa ndalama. Awo salipira msonkho. Kuti kupakutha pa zonse muona kuti ku MRA kuti ndalama za misonkho zizipitanso. Chifukwa kuti anthu ena panopa ankafuna tizikopero ndi business. Kodi sinu simadabwa kupeza kuti chipani chikangoyamba kulamula kwapezeka anthu otchuka mabilioni ya business. Business mukuyamba muli zaka 40, 50 nthawi yonse munali muli kuti. Chipani chikachoka mboma anthu a business ajasiya kupanga business. Simadabwa. No, we cannot proceed like that. No, that's taking us for granted. Ndikunena kuti panopa let's invoke holy anger. Tikonza kumasintha anthu kumavota maboma kumasiya kumabwera na machita. Zimene zizichitika zona kuti azingobwera anthu analemera nkumatuluka. Tavotera anthu alemera nkutuluka. Ife tikhalabe pomwepo. Amalawi tizingozifira ndi njala. Nthawi yakwana kuti tikhale ndi mphamvu tizike m'manja mwathu siku ndi siku.
munthu tikamvotera aziopa, munthu tikamvotera amayenda pa njinga ngati wakula njinga ya moto ndimfunse kuti bwera ndikuno bwana mwakula njinga ya moto, good, congratulations, njinga yabwino, tioneseni ma receipt, tioneseni ndalama pamene munatenga. Osati munthu kumuona zana amayenda pakapalasa lero ama TX kunyumba kwake kayalipo angati ndikumamuombera mmanja. Ayi tipezeka kuti msogolo muno tizayamba kudana ndi vote. Ndibwereze pamenepo ngati sititenga bwino section 12 amalawi tizidana ndi vote kuti vote si kutithandiza, vote kutithandiza, koma tili ndi lamulo limene lili ndi mphamvu kwambiri limene timaliyang'anira pansi. Tili ndi mchitidwe woyang'anira zinthu zokhota m'mabanki mundanena kale kuti ma transaction awo amene amapanga ndi matera, kwa ndalama ziyamba kazipereka kwa abwana awo, abwana amazinyamula kapereka kwa nduna, anduna azitapanga kapereka kwa mmwenye. What sort of a country is this? We cannot manage to run this country as far as we are concerned without Forex. Now, it's a simple issue. It's a question of supply and demand. Look here. A very good example. Mafuta akasowa kwambiri pa black market ama zasowa anso ndi amafika 10,000. Chimachitika ndi chani kuti asike mtengo pa black market ama pepeza mafuta yamba kupezeka mu filling station ilonse. Nthawi yomweyo black market palibe amapita black market. So lero anthu kupita black market chifukwa kuti pa formal market ipo dola yo palibe. Dola yo palibe chifukwa chani? Sititumiza katundu ambiri kunja. Komanso anthu tikulola anthu masagaza kumangoyenda kunja. Koma kuonjezera pamenepo dola yochepayo imene mati ikhale pa formal market yo sikhalaponso ikumapita kumbali. Ndipereke chitsanzo chabwino kuti amalawi timvane nkhani ya tomato. Tomato wadula kwambiri panopa 15,000 kwacha big hill. Ndiye wina wake mulimi ali naye tomato ochuluka kwambiri wa kuzoyesa lilongwe. Ndiye anthu ena uzikonda zimene akuchita tomato uja mulimi uja kulisa 5,000. Ndiye anthu uzikonda kupita kumene muja makamtenga 5,000 tomato yense makampitisa kunzuzu. Kuti mumvese zimene zikuchitika. Ndifaka lero katundu wangu kwera mtengo andi chinthu china ndikanayiwala lamulo losakhala bwino limene ayikidwa nthawi yolakwika la Exchange Control Act. Likunena kuti iweyo ngati uli ndi account yako tingwerekeza kuti kuli $2,000 akupereka mphamvu kuboma la Malawi kuisintha ndalama ija pa rate ya 1,751 kwacha. Pamene chikhalicho kuzuwa kuti ndikapita nayo kumwanza akaisintha 7,000. Ndani angalole malonda akagulise 1,751 pamene anagulisa 7,000. Ndiye zimene achita anthu akunja aja timadalira aja ndalama zawo jasankha kupeza njira zina zobweresera ndalama zomwezo mziko momuno koma osabweresa ndalama. Ankuluza ndani ndi ziko. Supply and demand mpeza kuti the demand is increasing, supply is decreasing. We need to find a way to narrow this gap. Njira yake ndiyo tani? The conventional market, the formal market, madola wakhalepo. Ndiye apezeka bwanji pamene aboma manduna achipani mukupita makatenga ku Reserve Bank komweko. No, let's be serious. Ndani nakale kuti amalawi kufuna kwabwino, let's get angry. And the time is now to act. Information mutipase. Tibwera pompano. Chichonse tizipangira poera. Tikupasani manambala ndi awa, mutumize ma SMS, mutumize ma messages, mutimbire phone, anthu tibwera tizauza kuti auche ndi auche akusankhani lero mubwere munene ndinu munthu olemera. Mumatere banja lanu akashopa ku Dubai. Tatuuze ndalama mnazipeza kuti. Ifa masala leo sanduna tikwaziwa. It's public information. Malawa sawo tikwaziwa amaendera mareti. Ndeti koza kupanga calculate pano kuti iwe nduna unasankhidwa 2020 waenda maulendo 25 ndalama zonse zimene wapeza kumene kondi izi ndeti atiuze kuti ugule nyumba izi madola wazitenga kuti ngati amapanga business atipase receipt aku MRI nzokhweka kana ndi judge tikuzuwa salary yake a judge mumalandira ndalama izi koma muli ndi nyumba izi mtownship iyi kapena mu city tatiuzeni kuti nyumba zimene ndalama zake munatenga kuti angana mapanga business fine receipt tipaseni ndani nakale kuti ndikumalawi koka kumene anthu amalola munthu kugula nyumba cash kwina kumakale gali moto sunga kule cash koma kuno timathamanga ndi masaka chonje pamene tili ndi financial intelligence akapeza kuti kwa account kwa even 1 million amati a person of interest. Why are you interested with an individual person with a meager 1 million leaving out someone who is carrying from 1 to 10 billion now kumati 1 billion? Where are you getting this luxury? Ndete kuziwa kuti ACP ndi anu, financial intelligence ndi anu, apolisi ndi anu, koma amalawi ndi amalawi ayima huko. Ndalamazo zimabwera msina lawo. Nthawi yako anatigwirani manja, chichonse tizipange pambala mbanda hapa. Let's liberate this country. The time is now or never. Musakaname kuti anamiwa makana mafuso ndili pano. Zikomo kwambiri. Mwina ifa cha nthawi, we don't have all the time on earth. Ndabwera pano kusanena kuti section 12 taipanga underutilize
amalawi taziderera kwa nthawi yayitali. Anthu awa mukuti maminista awa akuti mukuti asogoleriwa mphamvuzo ndi zanu. Ndiye lero nthawi yakwana kuti abwere azitiuza amene sakufuna kuti abwere poyera zapange lifestyle audit apange resign. Kulito anthu ali ndalama zawo. Tili ndi Dr. Napoleon Zombe, tili ndi achina Jimmy Korea Mpasa. Palibe munthu amaloza chala because ndi anthu oti mwayitane pano angombe nanso mmanja kuti yes tipita konko atipange lecture atiphunzitse kuti ndalama amazipeza bwanji chuma amapanga bwanji. Koma kula anthu ena ake kuti chipani chawo chikanguyamba kulamula mabilionea asintha. I mean, simadabwa Malawi. I mean, let's get serious. Chipani chikakhala ku opposition sikukhala anthu aluso wa business. Koma the moment tango apasa kuti tiyeni muyambe kutilamulira asanduka anthu mabilionea. No. Ngati chitidwe mene usitithana nawo tizivotera anthu na amapita kutibera apite abwera ena atibere apite inu ndi ine tikhati kusauka inu ndi ine tikusowa chakudya anathu akubwezedwa ku sukulu. So nthawi yakwana tivale zilimbe. Iyi ndanena kale kuti ndi nkhani imene tifuna tibwezerese section 12 power to the people. It's not about Namiwa. It's not about seeded. Atata abwere ena anthu akukasuriwa awo akuthekera kwawo kuti azipanga ndiwo chinthu ife tuombera mmanja. Anamiwa si munthu amene amafuna kuti anthu azaombera mmanja. Ayi ine ndi amene ndimafuna kuti we should have a thriving democracy and a ticking economy where munthu ukagwira ntchito mwezi ukamata uzizwa kuti predictable salary yanga ndikakwanisa kugula zakuti osati ndalama ukuigwira ntchito kugwira sugar ali pa 3000 amakupasa malipiro akapezeka pa 3.5. No. let's get serious. So anthu onse amene amaphinja Malawi sakondwa nafe koma ndikupemphani kuti Malawi tilimbe tivale zilimbe tiwombole zikoli. Cartels captured this country. It is time to dismantle them. We are starting with the money market in the cartel in the money market. Thank you very much for your kind attention. Ndikoza mwangu yankhulabe koma ndisatero pali mabolo eno tipitire kuyankhula koma ntchito imene tayiyamba sitibwerera mbuyo. Amene afuna kubwera azibwera kuti tigwirane manja osati zoti otherwise tanena kale kuti nkhani yonse zonse zibwera pa mbanda. Tinayamba ndi pemphero mundilole unless my closing remarks have provoked a question. Have I provoked? No. Okay, fine, thank you. Tendiseke zonse ndi pemphero kuchali chikwathu manena kuti mukalalike zimene mwazimva ileso ndikuzani kuti mukalembe zimene mwazimva. The time is now. We thank you so much. Like, share, Malawian cameras, right.